Kongphli atovar kaselam thang kasiksak kavedetji aphan puthot KAAC, Highway Authority lapen Forest atum chelang rapetsi kahumri dam. Karbi Dimasa aron ahut apran kedam atum aphan sorkar pen kipi atangka ni ingkoi angbong pipete KAAC along kachesong damji aphan kachesik. Inglong Ikpi Baptist Church Hemphu abiri along prekjam thesere aklim ke-epon. BNM Enterprise. BNM Enterprise along nanglitum long-ikji mesen akove aklim. Mesen kove aklim kelongchot kali, bonta nanglitum anam jumhek penta long-ikji. Nanglitum jongsi rong 3000 akove aklim namponlote, erong pen sika 12, lapen 3000 pen aber namponlote, sika 15 pen namponlongji. Lasi humri iknon BNM Enterprise, Rongkhelan, Diphu. Klardak alamthe kachiniji aphan 7002007817 along humri iknon. Kardom, Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Julie Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Krongpli atovar kaselam bom along penang an atum ale kachepalongdunji aphan kethurpak ajok tovar kaselamji aphan akasiksak dokoklo. Lapuson apor ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen KAAC Land and Revenue asaikam, Forest lapen National Highway Authority atum chelang rapetsi kahumri damthu. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum kabor-idun ajoine, ilitum kopai keme ajok Doboka pen Lahorijan adak an Krongpli atovar longdunlo. Bangso atovar kaselam asai sitame pangchengponbomlo. Bonta isi kejongdun meme alam abangke, bangso atovar keponji akrong along langbi mate fishery kihutdun lap ajoine tovar kaselamji aphan akesung dokoklo. Laso ajoine KAAC CEM Tuliram Ronghang kapinkhat ateng pen KAAC Land and Revenue EM Amarsing Tisso japonlinsi, MLA Dorsing Ronghang, KAAC Deputy Chairman Ritesh Enghi, National Highway Authority akehoi atum lapen Forest atum chelang rapetsi Parokhowa pen kahumri asai dengbomlo. Bangso kahumri dam asai kedeng ahut Krongpli atovar keponji along langbi kihutdun taptedetji aphansi pachiniponlo. Lapen non ason langbi hutdunbomlang pulote sai jokje akaprek akrong anatsi pondet athek. Lasi kemesen kethirklong atovar kachepalongdunji aphan lapen kapatangdun daprangji aphan cherap chetodun nangji pusi KAAC Land and Revenue EM Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang lapen National Highway Authority akehoi atum pen kachiningri padopon. Tovar henlo echethe, tovar jongsi ave pulote ilitum sonsuri asai sitame klem un-e. Bonta bangso tovar along amat jongsi langbi hutdun lap pulote lake tovar kaselam along kapatikukdun asonsi mandundetpo. Inut banghini atum ale aphan kamatha ajoine moke suri suri arat atumsi kesung phonangkokpo. Lasi bangso tovar kaselam akrong along thengpi thengphrang aklim ke-edun, kulat ahem kekimdun, ahoi apaisong kaselamdun, jasemet langbi heihui hutdun taptera, mesen kethirklong atovar kachepalongdunji aphan le cherap chetodun hur asonte mesenji. Athe lasonthot atovar ke aphong aphong longdun vervedet athek. News report, Sarjip Kathar, Karbi Anglong Live. Kedamtang 2005 aningkan, kheiso mate Karbi Dimasa angbong kacharvo ahut ke-ongdung a-Karbi atum apran kedam nang dolo. Apran kedam nang arat atum aphan ex gratia to Karbi Martyrs 2018 lapen 19 mate 2018 and 19 aningkan abaha pen inut aphan lakh 5 atangka kerap sorkar pen nangpalelo. Bangso atangka nangkele lake Charchim ahavar kedo atum aphan. Bangso atangka KAAC pen pipajirponsi apran kedamjui abangphu bangphi atum ke puthot chevangthuthe seta ahemtun atum asap akerap kelongpon ajok aning arong chipiponlo. Bonta Diphu Langmili ahavar anatthu kedophrong don 16 arat atum aphan ke non pu-an ta KAAC pen piponpedetsi kekhangping ajok ningduk pen KAAC aphan netum apharman nangkepale atangka nangpinon pura chehangbomlo. Neli hemtun along, neli chor, neli sopo lapen neli sopi inut aphan abangke bang aning hangtik an kachenek kaholo tekangdet aphisi apran armu tekanglo. Bangso pen ajok sorkar pen akerap nangkipiji pu alo kepapleng nangji do-an ta paplengdunlo. Bonta nonpu an ta kelongledet abangke kopi athesi nelitum aphan KAAC atum nangkelangse let aret ma pusi amek kri meklang pen KAAC along kaningri padopon. Ke kithidun abangke bang kethom, neli hem abangke. Ningkan suri na pho. Ningkan suri hini ra pho. Pho. Aningkan. Anke neli hem asor abangke Panira Mengleng. Ako neli sopi amen ke Ilis abangke me isi to polik detlo. Ako Premika aphan abangke Premika bang Engleng. Ko-an abangke ke-oi nai tekang ansi halaso aso aphan ke aphusi chepik daklo. Nelitum ke hem hum polti din nelitum avepinlo, me kachok ave, me chu-iklaplo. Nelitum nepran anta nelitum kechebosaidun bor-ilo. Seta nelitum council asor kopi choi nelitum aphan non anta nangtingni detlo ma, nelitum aphan kopi choi si non puta nangmathathedetlo ma. Nelitum halahai alo kethidun, alo apot anta nelitum jomaji anke nelitum jomalaplo, piklaplo, seta nelitum aphan lakh pho pho nangpiji pu. Non anta nelitum aphan nangpipelang. Seta nelitum hala charsim prisek along nelitum huso ta nelitum chepaklangdunlo, nelitum dunlo. Seta CEM sir abangke nelitum aphan lakh pho pho nangpipo pu atangka nelitum thangnat ta non anta nelitum longlelang, khobor seta avelang. Lasi nelitum hem pen kethidun ke bang kethomlo. Bang kethom si nelitum hem pen ke kethidunlo. Nangli men ke? Rekha Kelingpi. Lasi prapjin pen nelitum aphan la non 20 din angbong nelitum aphan ajat pen seta ladak nelitum aphan klardak pen alam nelitum aphan dak nangthan nangpo. Sorkar pen abangke bangso aron ahut apran kedam atum aphan lakh pho pipon-etlo pusi KAAC CEM Tuliram Ronghang pen ningjeponlo. Setame ladak Langmili arat atum abangke longdundelang. Lasi nelitum aphan ni ingkoi angbong klardak alam nangpi nangji pusi ningjepon. Dak Langmili along tame Dimasa lapen Karbi aron ahut kethidun atum aphan sar CEM Tuliram Ronghang kaningje ateng pulote mane laki kesung ave atum aphan lakh pho pho pi-etlo pusi pusitame nelitum ladak Langmili arat atum abangke kesung kepho-ik atum suri pho ken rot, lakh pho non ta longlelang. Lake ahokpet alamlo, lapente non pini dak Langmili arat kesung kephodun an atum tame dak kado atum do-et jo. Lasi alangtum aphan ahokpet alam nangtum arju tame, tame labang ke ahokpetlo, lakh pho abangke nelitum dak Langmili arat atum kesung kepho-ik atum abangke longlelang. Lasi labangso alam aphuthak ko-an ardi pima CEM sir. Lasi prapjin pen mane dak ni ingkoi angbong nelitum aphan laso clear vision, mane klardak pen labangso alam nangpi aphansi nelitum la CEM sir aphan chiningrilo. Kardom. Nanglitum la kadokave akagos potro nelitum la council along sitame pithailo. Lasi alangtum kaningje ateng pulote mane Karbi Anglong along Dimasa lapen Karbi a-clash along kephodun kithi atum an aphan ke lakh pho pho pithailo pusi pu. Tame nelitum Langmili arat atum ke longlelang. Nelitum kedamtang ahut setame chesongponlo. Setame KAAC kachari atum thangnat asai angdeng dengponpe. Lasi ni ingkoi angbong KAAC ahin pen thangnat asai dengponpe pulote mekri meklang pen setame KAAC adonri along an chesongpon nangkok pusi Hukum Sing Teron pen ningjepon. Thangnat alam setame alanglitum dengponpe lapen labangso asai amu pachunponpe pulo tangte nelitum mekri meklang pen setame nelitum council adonri along an nelitum damsi chesongpon nangkokpo lahenlo. Lasi labangso atangka lake kedamtang 2019 May 28 halabangso arni si nanglelo, kadokave kuti kep atangka, lakh suri isi an. Lasi labangso atangka lake komatne kechopanglimji aphan kali, lapen komatne abang lake political a-favor aphan alanglitum kadokave kechepangchoji aphan kali, bonta lake keduk kesung bek atum aphan keron nangji, kepi nangji atangka lapen apoisa pinang apotsi la Langmili along kesung kephodun arat atum aphan abangke ronponvek, piponvek nangkok pusi nelitum abangke choningriponlo. News report, Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Havar Kehat mate Howraghat Block Primary Health Center athengno along kedo Rukmini Medical Hall Pharmacy along inut abangphu dawai kachonam dam ahut cholangdun kai pen apor kelitang adawai kelodun rong ajoine pharmacy ahemphu Kanuwar Konwar lamklar kachepinang. Ketong sarmong asai ke chun pameka ke lapen me-o-e pu asonsi Howraghat Block Primary Health Center athengno along kedo Rukmini Medical Hall Pharmacy atum ta ketong sarmong ajoine cholangdun kai pen inut abangphu aphan dawai kelodun der ajok lamklar chepipon nangkoklo. Pharmacist ahemphu Kanuram Konwar pherangke atum aphan phaponsi kedamtang Vosik niphai 14 arni alangli ahin pen labangso aphuthak lamklar kepipon ateng ke kedamtang Vosik niphai 9 arni Khogen Basumatary pu inut abangphu dawai nangchonamlo. Laso ahut cholangdun kai pen apor kelitang adawai si lodun ronglo. Laso aphuthak tongsekot pen neli Khogen Basumatary se kachelang ahem along humri damsi amen lapen a phone number ensi dawai nangkelodun chokchedetlo pu alam phone pen than pachini phitlo. Setame laso apor ahut anke alangli dawai imu ta chothu-etlo pusi nangchethandunlo. Halapu bangso adawai kecho pen a-ok apran alam karju ahut nangkachethan ateng ke non amat ke thang kasiksak ta avelang pusi alangli nangchethandunlo. Adawai kechodetlo. Lasi mo non aphi alangli a-ok apran along thang kasiksak kavedetji aphan alangliphan Nagaon along mesen a-doctor along paklangdamlo. Lapen doctor ahin pen tame kamatha nangji alam ave pusi nangpachinidunlo pusi Kanuram Konwar lamklar chepipon. 9 তাৰিখ ঠিক বিয়লি 3টামান বজাত আৰু মানে খগেন বসুমতাৰী বুলি এজন ৰোগীয়ে আমাৰ ৰুক্মিণী মেডিকেলৰ পৰা মানে মেডিচিন লৈছে, এণ্টিবায়টিক মেডিচিন আৰু চেফিৰিক্সিম বুলি 250 mg আৰু। তে সেই মেডিচিনটো এক্সিডেণ্টলি মানে অনিচ্ছাকৃতভাৱে ভুলবশত মানে এক্সপায়াৰ মেডিচিন দিয়া আছিলে, মেডিচিনটো এসপ্তাহ এক্সপায়াৰ হৈ আছিলে এনেকৈ। তাৰপিছত ল'ৰাটো গুচি গ'ল। অলপ পিছত মানে মেডিচিনৰ বক্সত যেতিয়া চালে, চাই দেখিছে মেডিচিনটো মানে এক্সপায়াৰ হৈছে আৰু। তেনে আমি ততাতৈয়াকৈ মানে হস্পিটেলৰ ৰিচিপশ্যন কাউণ্টাৰত আহিলোঁ। আহি পেলাই মানে মানুহজনৰ নাম আৰু এড্ৰেছটো বিচাৰিলোঁ। বিচাৰি পেলাই তেখেতৰ phone number collect কৰিলোঁ। Phone number collect কৰি তেখেতক আমি যোগাযোগ কৰিলোঁ আৰু বোলে আমি আপোনাক যিটো মেডিচিন দিছোঁ, ভুলবশত এক্সপায়াৰ মেডিচিনটো আপোনালৈ গুচি গৈছে, আপুনি মেডিচিনটো খাব নালাগে, আমি আহি আছোঁ, আপোনাক নতুন মেডিচিন ৰিপ্লেচ কৰি পুৰণাটো ঘূৰাই লৈ আহিম বুলি এনেকৈ। আৰু আমি ঠিক 4টামান বজাৰ ভিতৰতে আৰু তেখেতৰ ঘৰত গৈ পালোঁ আৰু গৈ পাই আমি তাত দেখিছোঁ, মানে তাত আমাৰ মিডিয়া মানুহখিনিও তাত আছিলে আৰু এনেকা। আৰু মানে পেচেণ্টটোৱে কৈছে, "খুৰা, মইতো এটা মেডিচিনটো খায়ে পাইছিলোঁ," এনেকা বুলি ক'লে আৰু। তেতিয়া আমি মানে পেচেণ্টটোক মই ক'লোঁ, "আপোনাকতো টেবলেটটো দিনে দুবাৰ খাবলৈ ডক্টৰে ডিৰেকশ্যন দিছিলে, ৰাতি আৰু ৰাতিপুৱা ভাত খোৱাৰ পিছত। আৰু আপোনাক যেতিয়া ঔষধটো দিয়া হৈছিল, তেতিয়াও আপোনাক কোৱা হৈছিলে ৰাতি ভাত খোৱাৰ পিছত খাব বুলি। আপুনি ইমান ততাতৈয়াকৈ মেডিচিনটো কিয় খাব লগা হ'ল?" এনেকা আৰু। এই মানে ভুল যাতে আগলৈ নহয়, তাৰ কাৰণে আমি অধিক সচেতন হ'ম বুলি আপোনালোকক মই প্ৰতিশ্ৰুতি দিলোঁ আৰু পেচেণ্টৰ ওচৰত মই ক্ষমা প্ৰাৰ্থনা খুজিছোঁ, যাতে তেখেতৰ মানে ভৱিষ্যত উজ্জ্বল হয় আৰু তেখেতৰ গোটেই লাইফ ৰিস্কটো আমি লৈছোঁ। এই মেডিচিন খোৱাৰ পিছত যদি কিবা পাৰ্শ্ব প্ৰতিক্ৰিয়া হয়, তেনেহ'লে আমি নগাঁও বা গুৱাহাটীত য'ত দেখাব লাগে দেখাইছোঁ। বৰ্তমান পেচেণ্টটো সুস্থ আছে আৰু যোৱাকালি মই তেখেতক মই নগাঁও লৈ গৈছিলোঁ, মেডিচিন ডাক্তৰ তাত দেখুৱালোঁ, গোটেইকেইটা কথা আমি ডিটেইলছ ক'লোঁ আৰু মেডিচিন ডাক্তৰো চালে, চাই মেলি Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 14 arni adap apor malom Rongku Chauhan arong along inut COVID-19 keso kelongtang abangphu kithi arpum kelong. Howraghat Police Station kaparlo Rongku Chauhan Basti along kedamtang Vosik niphai 14 arni adap apor malom Nordong along inut COVID-19 akeso kelongtang abangphu kithi arpum kelong. Birta kelongdun ateng ke bangso abangphu ke Chauhan Basti arong asor. Amen lake Ananta Kalwar lapen arta ningkan 43 pusi pangthekpon. Alangli kedamtang Vosik niphai 11 arni COVID-19 akeso kelonglok ajok home quarantine dolo. Setame Vosik niphai 13 arni jirlo apor malom barpi dodamji pura hem pen barjuilo. Puthot adap lang-ok kiridam atumsi ahem adunghet kedo anordong along alangli kithi arpum thekpon longlo. Aphi thu police atum ta adim aklong palidunsi postmortem aphan Diphu toilo. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Nihang Longri Baptist Kajalang Amei kaparlo Koilamati ahavar along kedo Inglong Ikpi Baptist Church Hemphu abiri along chek, lothe lapen kove aklim ke-e asai kedeng padopon. Kelong mute kipi memu, lapen bang aphan kerap piji pulote emethang along kipidunji ason dopaphrang nangjilang. Lasonsi Inglong-ikpi Baptist Amondoli Hemphu abiri along ta kevangjilang arni kopine sonbak ale longji mene pu mathaponsi don 33 arat atum chirung cherek pen kove rong 500, lothe rong 200 lapen chek arong ta ke-e kesom asai dengponlo. Labangso asai kedengpon pen mo non aphi a-ove atum aphan masap obak akejoi van doji pusi ning kethe do. Athema komane abangphu bangphi atum kesung keboi pen chenglok, son suri akesung keboi kepho apor ahut kacherap cheto pidun longpo pusi Assistant Pastor Daniel Bey ahin pen ning kethe alamthe chepaklangpon. Alangli kaningjepon thu ateng ke kevangji arni setame deva, sa lapen prekjam thesere thekumbong ke-e kesomponji aphan bor-ipon bomjilang pusi ningjepon. Church compound arlo mate girja hem compound arlo chiri pho longle adang do, labangso angbong ephar mate achitim an ke nelitum bari sonse ponlo, sedak ke-e pon kasonse son lason henlo. Kove si nelitum nangkedamtang ata hithi arui nelitum e ponlo, klem ponlo, mondoli si chelangpet pensi klem ponlo, si labangso angbong methang aklim kiri mate kepari pen ajok adha adhi ke nelitum e ponlo, lapen apar ke kachinghon nei akorte atum alangtum ning keme pen setame 100 arong kipi pen dak e ponlonglo, lapen apar ta dorde chot pu pen ajok edon rong 10 pen itum chirung thusi ako e pon thulo, si kadokave pangrumpet pen itum rong 500 bak parnisi kedamtang arui itum klem ponlonglo, lapen phinu setame lason thaksi itum rong 200 an bak klem ponlo, e ponlo. Lasi labangso angbong pen itum akemang pon mate itum mondoli si aphan kacherap cheto ma lahin lahin mo cherap thakji aphan mo aphi aphan pu itum kemang pon mate kamatha pon pensi labangso akam asai klem ponlo, deng ponlo. Lapen lason thaksi mo avarsai jongsi mesen mate keduk kelak atum aphan setame lapen mondoli along setame lapen apar ta kaprek kaprek along setame itum kacherap pon thakji aphan setame itum akemang pon pe dolo, lasi pining 2021 aningkan itum planning en pon lahenlo, klem pon nang pu pen ajoksi itum klem ponlo. Lapen lason thaksi kedamtang an itum klem ponlo, inglong along setame chek aberi lapen apar ta arphek aberi lason setame itum klem pon chenglo. Halahai setame non putan itum asin dobomlang, klem pon bomlang. Lasi non akimi keseng pon thumi mate ke-e pon thumi ke lahenlo, kove lapen phinu pining 2021 aningkan abang kedamtang hithi arui angbong itum klem ponlo. Si kadokave mondoli adon aphai pulote nelitum along non mat don 33 do pon bomlo. Lapen kadokave armu hongkha ke 172 ne 74 ne an bak itum lakha ponlo, kebi kethe pen. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, arni kimi.